Yahşı, ürmetli dostlar, biz çoq uzatmaymız. E, biz ayttıq sürpriz, sürpriz endi bizim studiyamızda. Yani bizim musafirimiz ve kene de şu mevzuğa bağışlanğan musafirimiz. Men endi, men dayanıp olamayım, oldı, başlayıq, a? Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda medeniyet erbabı, teatr ve kino aktörı, rejissör Elmar Ablayev. Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz studiyamızğa. Saba şerifleriñiz hayır olsun, ürmetli yetekçi alıp barıcılar ve ürmetli milletim, sizge de saba şerifler hayır olsun. Siz nasılsıñız, Elmar? Allağa şükür. Sabañız nasıl başlandı? Saba, adeti üzre, qaymaqlı qaveden başlana qırımtatarlarda. Qaymaqlı, yahşı, añlaşıldı. Mına şu Acayip bir ikâyeni bizim maqaleni Naile hanım ketirdi bizge ve mında yazılğan Ayat küreşten ibaret, Qafesteki üriyet monospektakli aqqında. Men bilesem, maqale oqumaqtan bu bir duyğular, tamam canlı subetni keçirmek bu biraz başqadır. Siz içün tamam şu Qafesteki üriyet neni bildire? Qafesteki üriyet men içün bir sene, yani bir yıllıq menim ayatım. Yani bu spektakl üstünde, bu spektakl seyircige taqdim olunması içün bir yıllıq bir müddet keçti. Yani keçken sene fevral, martnıñ başında başlap bu spektakl üstünde, bu ğaye üstünde çalışıp başladım. Başta materiallar toplandı, soñra pyesa yazıldı, soñra sanalaştırma üstünde çalışıldı ve bir soñki bir ay içinde bu sanalaştırıldı. Amma bunı azırlamaq içün bir yıl keçti. Pek çoq insannıñ, pek çoq insannıñ emegi bar bu spektaklde. Atta bizim kütüphane de çalışqan insanlar, Leylâ hanım Kadırova, Gülnar hanım Yayayeva, olar, çoqlar bu insanlar, İsmail oca, İsmail Asanoviç Kerimov, elbette, menimnen yanma-yan çalışqan bu yerde Şefika hanım Abduramanova, Zarema apte Trasinova, Elvira hanım Emir ve daa bir sıra teatrimizniñ hadimleri, aktörları, orkestri, epimiz bu spektakl üstünde çalıştıq. Yani sanağa bir aktör çıqıp bunı icra etmek içün dünyanıñ halqı iştirak etti bu yerde. Böyle balaban taqım çalıştı. Elbette. Qafesteki üriyet bu tek menim içün degil, bu bizim halqımız içün, millet içün yañı bir yañı bir ğaye, yañı bir fikir. Yüz yıl evelsi bizim ulu şairimiz Bekir Sıtqı Çoban-zade seslendirgen fikirlerniñ canlanması. Yani yüz yıl devamında Çeşit türlü afatlı yeller olıp keçti ve bu yeller halqnıñ zeininden, halqnıñ hatırasından bu aytılğan şairniñ sözleri, fikirleri silinmesin, yañırtılsın dep bu ğayeni, bu spektaklni sanalaştırmağa istedim ve Alla qısmet etse, ğaliba o oldı. Ğaliba degil, oldı, bilesem, çünki kerçekten de bu spektaklge barmazdan evel çoqtan-çoq böyle kerçekten de teessuratlarnı insan, anda barıp körgen endi insanlarnıñ teessuratlarını eşittik ve er kes kerçekten de ayrette qaldı. Ve mına endi spektaklge keçsek, mına bilemiz ki, o, er bir qısımı demege mümkün, Bekir Çoban-zadeniñ ayatında olğan bir parçalarını köstermekte ve mına siz içün eñ qıyın olğan nasıl bir qısım oldı? Bilesiz, menim içün bunıñ artist, bizde artistlerde öyle bir, ne deyim, Fikir bar, bizde onı aktörlıq mektebinde ögreteler. Qıyın şeyni, qıyın şeyge böyle repetitsiyalar devamında alışqanlıq bir duyğu özüñde östürmek. Bu alışqanlıq duyğunı soñra yengillikke çevirmege, soñra bu yengillikni güzellikke aylandırmağa ve bu güzellikni çoq parlaq etip köstermege, yani aktör bu repetitsiyalar devamında bu ağırlıqnı böyle basamaqlardan keçe de, seyirci ögüne çıqqanda endi parlaq etip bunı köstermege Bütün tırışa. qıyınlıqlar unutıla, Ebet, ğayıp ola. bu spektakl asılında, ebet, mürekkep bir spektakl, çünki aman-aman bir buçuq saat devamında bir icracı sanada seyirciniñ diqqatını celp etip, onı başından soñuna qadar tutmağa, Elbette, azdır-çoqtır buña ustalıq kerek. Elbet, yaş, yani endi teatrge qoşulğan, yani endi aktör olğan insanğa böyle monospektaklni oynamaq çoq zordır. Şunıñ içün biraz tecribesi olğan insanlar monospektakllernen seyirciler ögüne çıqalar. Menimce, eñ qıyın yeri degil de, eñ duyğulı yeri aqqında laf yürsetsek yerlidir. Çünki men içün eñ qolay deyimmi, elbette, areketlerge baqsañ, men cemedanlarnı tutıp kiremen, şlâpamı çıqaraman, soñ plaşımı çıqaraman ve etrafnı seyir etemen. Çobanzadeniñ tilinen laf etkende, köyümi köremen, köyümde evçigimi köremen ve bular episi meni duyğulandıra. Bu yerde seyirciler de çoq duyğulanalar. Elbet, bu spektaklniñ nasıldır kulminatsiyası degil, yani eñ yüksek emotsional yeri degil, amma seyirciler bu yerde Çoq duyğulanalar. Bizim halqta avdet teması ayrı mesele ve ayrı böyle çoq duyğulı teessuratlar qaldırdı halqnıñ fikrinde, aqılında, zeininde. Şunıñ içün bu yeri seyircilerniñ lafına köre çoq duyğulı. Elbette, men içün eñ böyle küçlü yeri bu spektaklniñ bitmezden ögüne bir qaç daqqa evelsi emotsional, duyğulı kulminatsiyası. Yani bu yerde şairniñ yaqınları oña ayaq çalğan yerleri, oña çeşit türlü iftiralar yazğan yerleri ve şair Bu yerde çoq duyğulı, manalı aytqan sözleri halqqa elbette tesirli olıp, er bir seyirciniñ yüregine accı sançıla. Ve elbette, men belesem, daa duyğulı daqqalarından biri, bu, elbette, ana-bala munasebetlerini köstergen daqqalar. Elbette, bu yerde, bu spektaklde duyğulı momentleri çoq. Pek duyğulı, elbet. Çoq, çünki Bekir Çoban-zade, onıñ icadı, onıñ ayatı çoq duyğulı. Men Gazetlerde, monografiyalarda oquğan, alğan malümatlarımdan özüm de çoq duyğulandım bu pyesanı yazğanda ve bu mende doğğan duyğularnı da bu spektaklge, bu dramaturgiyağa siñdirmege, kirsetmege tırıştım, elbet. Allağa şükür, ğaliba, istegenim kibi oldı çoqusı yerleri. Elbette, elbette, bir şair, ressam, yazıcı, aktör, rejissör bütünley öz icadınen, elbet, razı degil. Elbette, bir yetişmemezliklerni biz köremiz, elbet, özümiz. Öyle. Ana-bala. Bilesiz, bu yerde bir qısmı bar, sevgi aqqında, şairniñ sevgisi aqqında. Bu yerde mümkün edi şahsiyetler, belli şahsiyetler, yani bu Dilâra hanım Bulgakova aqqında aytmağa, ekinci ömür arqadaşı aqqında aytmağa. Lâkin men bu konkretikadan biraz çetleştim ve şairniñ Böyle uriysi deyim, onıñ, onıñ. fikirleri aqqında, sevgi aqqında fikirleri aqqında aytmağa tırıştım. Ve, elbette, eñ küçlü sevgi bu dünyada bu ana ve evlât sevgisidir. Yani kosmos ögünde, kâinat ögünde bu ana ve evlât sevgisi eñ büyük, eñ küçlü sevgi, aşq ve onı da bu yerge, sevgi qısmına kirsetmege tırıştım ve, işte, mına böyle olıp çıqtı, siz körgeniñiz kibi. Elmar ağa, yani bu subetni biraz yekünlemek içün, neticesini çıqarmaq içün tek bir sualim bar, yani men eñ evelâ bu spektaklniñ reklamasını eşitkende, men biraz ayrette qalğaydım. Monospektakl, yani özüm içün endi añlayım, bir artist sanada. A vatandaşlarımız, bizim halqımız böyle kibi şekilge alışqanlarmı, aslında böyle kibi şekillerni añlaylarmı? Siz özüñiz öz sualiñizge de cevap berdiñiz. Yani bu birinci sefer olğandan soñ seyircilerimiz bunı birinci sefer seyir ettiler. Qısmet olsa, bizim vatandaşlarımıznı, bizim milliy seyircimizni böyle kibi ve başqa kibi janrlarğa, formalarğa alıştırmaq, bu bizim teatrimizniñ işi. Yani biz bu üstünde çalışmaq kerekmiz. Tek bir, yani oynayıq, küleyik kontsertleri yahşı, amma tek olarnen iş bitmez. Halqımızğa, seyircilerimizge milliy mefküremizni siñdirmek kerekmiz. Şunıñ içün biz, rejissörlar, aktörlar, yani biz, teatr, çeşit türlü yañı formalar tapıp, uydurmaq ve seyircige taqdim etmek kerekmiz. Ve endi em de bizni, em de seyircilerimizni meraqlandırğan daa bir sualimiz, endi nevbetteki çıqışıñıznı ne vaqıt körmege mümkün olacaq? Alla qısmet etse, nevbetteki spektakller aprel ayında olur. Bizim reklamamalarımızğa, reklamalarımızğa qulaq asmañıznı, köz etmeñizni isteymiz. Yahşı, mıtlaqa, mıtlaqa vatandaşlarımıznıñ endi reklamalarını eşitip de, biz de, aslında menim adetim, men soñki spektakllerge kelmege tırışam, bu sebepten men de, ğaliba, aprel ayında mıtlaqa kelecem. Keliñiz, lütfen, bütün seyircilerni, milletimni bu spektaklge davet etem. Lütfen, epiñizni bekleyim. Çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Kene de vatandaşlarımızğa bugün nasıl tilekleriñiz olacaq, Naile hanım, sizden sorayıq. Birinciden, İlmar beyge tileklerim olacaq. Qısmet olsa, daa böyle bir janrda, yani monospektakl janrında siziñ baş qaramanı, baş rolni oynağan bir monospektaklni körecemiz ve ümüt etemiz ki, vatandaşlarımız içün böyle bir janr daa da yaqın olacaq. Bizim Millet telekanalınıñ seyircilerge, bizim vatandaşlarımızğa ise neni tilemege isteyim, endi aman-aman ekinci baar ayı, baar ayınıñ endi ekinci ayı yaqınlaşa, olarğa ilham tilemege isteyim, yahşı keyfler ve, elbette, bizim böyle medeniyetimiznen bağlı oluñız, gazetalarımızğa yazılıñız, abune oluñız, böyle bizim milliy teatrimizge Daa milliy teatrımıznı sıq ziyaret etiñiz, çünki er şey tamam siz içün, yani vatandaşlarımız içün. Çoq sağ oluñız. Elmar ağa, siziñ tilekleriñiz? Men sayğılı, sevgili milletime ilk evelâ sağlıq-selâmetlik tilemege isteyim. Bu birinciden. Ekinciden, elbette, çoq sabırları olmaq kerek bizim milletniñ, sabırlı olmaq kerekmiz ve bol qısmetler tilemek isteyim. Çünki bizim halqımız talapçan, işkir bir halq ve qısmet olsa, qısmetimiz boldır deyim. Ve elbette, sayğılı milletim, bizim Qırımtatar akademik devlet muzıkalı-drama teatrimizniñ qapıları keñ açıq. Lütfen, törümiz boş, buyurıñız epiñiz. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Biz de sizge icadiy muvafaqiyetler tileymiz ve eminimiz ki, bizim milliy teatrimiz, bizim aktörlarımız bizge daa çoq sürprizler azırlaycaq ve bizni quvandıracaqlar. Sabırsızlıqnen bekleymiz. Çoq sağ oluñız, hayırlı künleriñiz olsun. Sağ oluñız, davet etkeniñiz içün sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bizim yayınımız ise devam etmekte. Bizim nevbetteki rubrikamız Qırımnıñ acayip sarayları ile bağlı ve keliñiz tamam onen bizim yayınımıznı devam eteyik.